наградить медалью во знаменование 35-летия Республики Южная Осетия Кокойты Эдуарда Джабеевича. Эдуард Джабеевич Рӕстӕджыты дӕхӕдӕг дӕр расыдтӕ ам республикӕйы сӕргълӕуджытӕ зонысӕй ӕхсӕ хорзӕхтӕй алы президентӕн дӕр йӕ ном ссардтам, ам куы ӕмбӕлдыстӕм Людвиг Алексеевичимӕ дӕр, Леонид Харитоновичимӕ, ӕгӕрыстӕмӕй ма Феликс Сергеевич дӕр уыдис ам, уӕддӕр сын фӕхӕццӕ кодтой арфӕйы ныхӕстӕ дӕр, ам-иумӕ кӕй хъуамӕ уыдаиккам, фӕлӕ сӕрд-сӕрд уал нӕ фӕдлон дӕр. Иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны хорзӕхмӕ арфӕгонд бӕсирӕнтӕ. Ам дӕр стыр бузныг, фӕнды мӕ рарфӕ кӕнын сымахӕн дӕр, Василистон адӕмӕн дӕр, адӕмы фылдӕр зын рӕстӕджы сӕрзон рӕстӕджыты фылдӕр синджин адӕм сӕ фылдӕр нӕ бон адӕмӕн лӕггад кӕнын сылгоймӕгтӕ дӕр.